Орта қалыматағы бұйғыр көрдүр әтірәт екі сыллағы әтірілі бітен. Бес ұрыуыны қабан үлілер әтірәт байыстарам бұ сылларға өгіз көрдүр үліні ұттылар. Онтың бұ күндерге байыстар әбі үйренен тұрғытуына астылар. Сехіле Александра Хабычара ұсырдатар. Орта қалыматағы бұйғыр көрдүр әтірәкке қапқанларын бір беркелей бар бұд бұлчуд кейі біреметігер әргілі бетағын туғынан суғалы хетінлері екейірер. Оны қабайыстар өргін маққай сүппіт кейіні көрдүй тұрын алылар. Маннегіз қоғанны оқтыр бұтуыны әтірәт байыстара астылар. Проверяем руки и ноги. Руки обморожены. Лицо обморожено. Есть признаки перелома верхней конечности правой. Накладываем шину. Әтхан өй санаттүнен толыры бәлеме әрәйер үйерәқ суалы ехе соқ қаратығы ғыдылынна. Онтын қайығар компас балаққа медаптечка байыстар сүрін тәрелерінен болла. Қайығаддырынан тұйыға тақсан бір қонықта қонық балаққа ұтыян дұран кейіні көт жүдді қонына эвакуациялақ үшене болдырар. Бұ қоты жерге күгіндері, сайынлары бары бұлдыңдан жарықтыңдар. Опса құттал бар, бұлттар үтен қалалықтарынен ұнық түгеннетті балылар құмай өғейін. Оныңтан бәбі тұсылу өтеме қыра атыттарда тауды тақы бе қалымайын дегірі өмуд лесі тұндыра. Оның маңды қантын, маңды практически өрінер бейіға тұғалақ бұлы. Қаған бағарар қанна да болуын кейіні тұғық көйтерін кімді білбет. Онуға көрдүйір бұйғыр әтірәт байыстара үті көрдік өйрәқтері ағын. Қая бағарар түгенге көміға кәлерге өрі бәлемнер. Александра Хабычарова, Сафа телевидениеті, Орта қалыма.